Alottún haijja dan fudinna morisor saman. Alottún kura foddan fudinna morisor saman. Fiyas la lain dóra no fore, fiyas la thukin luwa no fore. Ó Arkan no zaiyum yattu dure, ó Arkan felai no zaiyum iyattún dure. Maille maruk, haille haçuk, hañsat táki tora dóre. Fage fage tuáñr nozor fore, endilla ken fet fore. Arkanore añárar biça, sairó kulor ziya huça hosu sora, bafor dina biça bora, ziya huça hosu sora, boralu hottor hottor fore, boralu hottor hottor fore. Bari biçar nari sak, tel sára gori goille fak. Bari biçar nari sak, tel no di gorilo fak. Fetwa boribattún hái fare, fetwa boribattún hái fare. Ó Arkane felai así tore, ó Allah, edik decor monot fore. Zikka zaiyum dur dur sei sei ki duje goillam duniyar uore. Saza dile Allah tumi dore, ki zulum sai duniyar uore. Hoçé bafor dinna gucthí, hoçé añárar bondú dustí, hoçé bafor dinna gucthí, hoçé cóñço hálor bondú dustí, loincá marat gelgói hoçé, hoçé, hoçé bafor dinna dustí, hoçé cóñço hálor dustí, loincá marat gelgói hoçé, hoçé. Ostro mari zaijje na zollor hora, rastat kissú bondúr mora. Ostrot zaijje na zollor hora, bile gañçe bondúr mora. Kissú moijje doriya zaiyóre, kissú ferar kergua gasor bori. Ki hoti ki duc gorilam ó Allah tuáñre, emtahan felai. Zora borabor, sul borabor zodi muhábbot asé en hoddé óite gile, onora video uwá share no gorí no faribá. Onora hás gorí añár adoror báiyain, onora video uwáre endilla share goró, endilla share goró, ziín añárar Rohingya mozlum báiyain decót bidecót tákiyoré Arkanor hotá foórai felaiyé, ítarar hañsé lóti foóñse fán, mobáilor mazé hár ekzonor mobáilor mazé e video gún za fán, mani Arkanor dil no zoledde maincóttu zole fán, onora e toranuwa e video uwáre bec bec share goittó hoiddé. Onora zedún báiyainde e video uwá saiyó, fúinno, onoráttu keén laiggé, onora mehérbani gorí comment box or mazé zana diyaibá bóli ummid gorír. Ar hás gorí báiyain, onora só itihas, añárar mozlum báiyaindor Bormar kaháni ókkol onora dil kúli fúno, mon kúli fúno, suk kúli soón. Onora mehérbani gorí video uwáre share gorón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.